Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире «Говзаме дош» яха программа я, ер шуца дӀахьор со я, Дирканаькъан Аьсет. Тахан тхо долча хьоашалгӀа хьавена ва вай «Сердало» газета керттера редактор, йоазонхо вола, вайна массанена вовзаш вола Батнаькъан Султан-Якъуб. Якъуб, хьамаш воагӀалва. Марша. Вай таханара къамаьл хургда-кх вай «Сердало» газетах лаьца, иштта хьакхолламах лаьца, ер «Сердало» вай массанена хӀара ГӀалгӀайче хьамсара дола газет да. Хьалха дӀаяхача замах мел лоархӀам болаш хиннад из, фу хана денз арадоалаш да из вай мехка? Газет «Сердало» арадоалар 96 шу денз. Цу юкъе дӀадаьккхача, вай Сибре дӀаяха дӀаяьлча, 96 шу хул цунах. Из юкъе лоархӀаш хила беза, хӀана аьлча арадаьнна газет. 1923-ча шера цхьоалагӀча мае Бекнаькъан, Дордагӏа Темботти, Малсагнаькъан, Кура Зоврбика хьалха а волча цу шинне къахьийга арадаьнна газет да из. Лерхӏаме хилар сога хаьттача, аз ши масал доаладу. Из 23-ча шера арадаьнна дале, вай ГӀалгӀай автономни область 24-ча шера мара хиннаяц. Область хиннаяц цу хана газет арадоалача хана вай. ТӀаккха вай Сибрех цӀадаьхкача хана, 1957-ча шера цӀадаьхкад, цу хана кхы вай къаман, нохчий-гӀалгӀай къаман Верховный Совет хиннаяц, Лакхера Совет хиннаяц, Совет Министров хиннаяц. Из депутаташ харжаб 1958-ча шера. Из цӀадаьхкача, хӀама даьхкинге, цӀа ма даьхкинге, эггара хьалха баьхкача хана, 27-ча июне 1957-ча шера газет арадаьнна, дӀахо доладеннад «Сердало». Къамийтар цу хана вай, аз Лакхера Совет хиннаяц, Совет Министров хиннаяц. Грузинской области хӀама хиннадац, меттаоттаяь республика дӀахо, вай Ӏаьдал хиннадац цу хана, нийса аьлча. ХӀаьта газет, эггара хьалха арадаьха газет дар цар, дӀахо дар доладалале. Ши хӀама оттача ховргда, мел цун лерхӀам хиннаб, мел из эшаш хиннад, мел цун маӀан тахан вай кхетаде дезаш хиларга. Аз хьаденад тахан шоллагӀа номер я ер. «Сердало», ксерокопи, шоллагӀа номер я, хьалхара номер цхьаннахьа йисаяц. Ер арадаьнна, цудухьа аз яхача беса, 96 шу да. 23-ча шера арадаьнна. 23-ча шера арадаьнна да ер, 16-ча мае. Эггара хьалха дар цхьоалагӀча мае даьннад, из дисадац цхьаннахьа, къамийтар архивашка корадаьд, корадаьд, шоллагӀа номер я ер. Укх тӀа цу хана арадаьннача беса хӀанз оалар тарлу, хӀанз Ӏоаьлар мотт сона иштта, гӀалгӀай меттала хиннад яхар. Деррига газет хиннадац гӀалгӀай меттала. Ах гӀалгӀай меттала, ах эрсий меттала хиннад цу хана. Но дӀавода алфавит латинский хиннад. Латинский латин. Эрсий алфавит хиннад, цу шин алфавита. Ер да 1925-ча шера газет да, шоллагӀа дар. Из хьаена номер я. Укхаза доккха формат оал, иштта кхоалагӀа оагӀув эрсий меттала я, йиълагӀа оагӀув эрсий меттала я. Цудухьа хьалхара ши оагӀув гӀалгӀай меттала хиннай. Иштта газет дӀадахад вай Сибрех дахалца шин меттала долаш нахага нагахь. Эггара тӀехьа, цхьа гӀо да вай Сибрех цӀадаьхкача, 1997-ча шера денз 90-ча шера кхаччалца деррига гӀалгӀай меттала хиннад, цу мел дар. Из ха я из, деррига гӀалгӀай. Цул тӀехьагӀа юха эрсий меттала денна дукхагӀа дар. Цул тӀехьагӀа деррига эрсий меттала дисадар из. Тахан газет эрсий меттала да, гӀалгӀай меттала да, гӀалгӀай меттала кӀезига хул. Цудухьа из да цхьаъ. ШоллагӀа фуд аьлча, из газет цу хана эггара агӀа долча хана 500 экземпляр хиннай цун арадаьннар. 23-ча шера арадаьнна газет. Цудухьа каст хӀанз 100 шу да цу газета. Цу хана 500 экземпляр хилий, цу хана вайна ма хой мел нах дешаш дукха хиннабац вай нах, дешар ховш хиннабац. ХӀаьта йоккха тираж я. Йоккха тираж я из цу хана. Тахан из мисал яц вай тираж, дешаш берригаш ба, дукха болаш бийхац, берригаш хӀаьта ба. Цудухьа из ма хӀама да цига ала цу газетах. ТӀаккха, Якъуб, таханарча дийнахьа из газет хьаяздеш ма леладаьдий из хьалхарча замах, тахан е цхьацца технологи хувцаяларга хьежжа, электронном виде аьле оал, иштта деша аьттув ба. Яздеш дешараш дукха ба аьнна хетий хьона юкъара хьадалаьрхӀача вайна? Хетар алар хац, бакъда бокъонца вай республике газет яздаь 48 саг ва. 48 саг ма вац. Хьаяздаь. Хьаяздаь. Еррига республике 500 эзар, ах миллион да яхар ма яхий вай, бахаш нах. Яздаь газет 48 саг ва. Ши-кхо шо хьалха 12-15 вар уж, хӀанз 48 ва уж. Арадоалар 2000 арадоал уж экземпляр. Ну, арадоалар фуд, аьлча, ахча хьателаш, иштта наха яздаь дац уж, министерстве верна цар хьаяздаь газет да. Цудухьа кӀезига язду. Цхьайолча хана дукха массане оал, иштта доккха газет цхьаннахьа дац хӀанз интернете аьле. Аз хоатт тӀаккха вай лоалахошка, дехьа-сехьа бахача лоалахошка, или Кавказе бахача лоалахошка, царга вай мисал интернет еций. Москве интернет еций, массанахьа ма йий интернет, вайга-м эггара тӀехьа кхаьча аьле йиш я из. Цар хиннад из тӀаккха, цар хиннад газет. ХӀанз вай районашка лоалахой районашка лаьрча, Городовицкий районага, ХӀирий мехка 6000 экземпляр я районни газет, 6000. Цар къаман газета 13-15 эзар экземпляр хул. Иштта кхычахьа массанахьа да. Вай цаӀ аз да, вай геттара хид, из хила деза-кх, нагахьа санна геттара гаьна даьнна хургда-кх интернета, иштта. Ну, бегаш тӀа яхе, вешта-м, цу гӀулакх фуд аьлча, нах тӀехьа-тӀехьа деша безам болаш бац. Хийра баьннаб деша. Хийра баьннаб дешаца. Газет баьннаб книжкаца, хьона ма хой, сона чулдика газет хийра баьннаб нах. Хийла оаха газет хьоадеш, гӀалгӀай меттала яздаь, оаха сиха дӀакӀалтӀатессе оаха, эрсий меттала Ӏокхоачаш тхо йоах массане. ДукхагӀчар иштта оал. Дешараш боккхагӀа ба, 50, 60 шу даьнна нах ба газет «Сердало» дешаш. Къоначар хӀанз газет хьажа, книжкаш хьажа, хьажа бала бац кхы меттел. Иштта нийса денна дар тахан. Цхьабакъда, цхьана аьннад, дукха культура яле, низагӀа наха дӀайовзийта еза. Низ бе безаш хӀама да из. ХӀанз, ма оалий, хьалхара дар дагадоаккх аьнна. Цу хана, тхо Буро ма ца йихе дахача, Пригородни районе дахача хана 2000 экземпляр яр тхона план. Грозныйра хьакхоачаш, газет «Сердало» яздаьр 2000. Цхьан района. Цу хана. Цу хана. Цхьан района. Деррига гӀалгӀай меттала дар хьона из. ХӀаьта 2000 экземпляр яр. Тахан еррига республике яц вай ши экземпляр. Из мо цхьа хӀама да тхоаш, дувцийта. ДӀааьлча хӀаьта дукха кхайкадаьд хӀама хилац. Дийцад. ГӀалгӀай меттала яхар фуд хӀанз хийла, гӀалгӀай меттала деша безам болчо, безам боацачо бахьанаш лех. Бакъда-кх из. ХӀанз йоакъ каст-каста хоза-кх вайна. Из деррига газет гӀалгӀай меттала хила дезар, хӀана дац из «Сердало» газет ма дий из яхаш, уж цу тайпара къамаьлаш. Амма бакъда, шоаш хера хало еш хилац. Ну, из фуд хой, дукха дар, Эсет, наха, дукха нах ба вай, къаман чӀоагӀа дог лазаш ба яхараш, цӀогӀа хьехаргда, биа бетта, ер хьадда деза, ер хьадда деза. Газет доацаш кхыдар да а дувцаш, кхыдола къамаьл, кхыдола къаман гӀулакхаш, къаман бала. Хьо вале а, со гӀулакх дац оаш хьаде. Иштта яхаш ба газет дувцараш. Дукха нийса ба-м цун. Газет мегаргда яхар, Ӏа дешаргдий, дешаргдац, эцаргдий, эцаргдац, яздаргдий, яздаргдац, тӀаккха хьона фу де, хьо фу де ва, хьо фу де ва. А, сона деза, хьаде из. Аьннад алийта. Нагахьа санна саг безам ба, хӀама хьаде безам бар, со кийча ва ала дезий саго. Со кийча ва, газет арадоал гӀалгӀай меттала, яздаргда аз, дешаргда аз. Сай дезал дешаргда, айса дешаргда аз. Из дац, из ала тигац цар. ТӀаккха мича бесса газет хила деза гӀалгӀай меттала, дала деша деце. Ну, ах деша, ах газет хилча безам бар тха гӀалгӀай меттала. Ну, тахан тхона нийсденна фуд, дӀабаьннаб, дӀабахаб, же баха дӀабахаб, е удин боацаш ба, таржамхой бац. ГӀалгӀай меттала таржам де, эрсий меттала Ӏояздаь статьяшта. Яздеш бац гӀалгӀай меттала, дешаш бац. Из кхо хӀама доацаш да тахан. Корреспондент бац тха, цхьа-шиъ висав, висав аьлча, оаха хьабийха иштта ба. Ну, боккхагӀбараш дӀабаьннаб цӀихеза, таржамхой бар вай цу хана Котанаькъан, Султангири вале, ер Гурчиев Азмукдири вале, уж мо нах бар цӀихеза. Таржам дер. Хьалха денз ши цу газете болх беш. Газете болх беш, дешаш, таржам деш. ТӀаккха тахан, ала тарлу, дукхане оалаш хезад сона, шун газет сакъераме дац аьле. Сакъераме дац фу яхар да, цу хана газет дӀаденна дац, цу хана хетар газета «Сердало» хулар, кхы а оагӀонта ЦК КПСС пленум яхар, е Брежнев даь къамаьл, е Хрущев даь къамаьл, кхы метте хьадоагӀаш да из. Масса долаш, долаш, масса долаш, деррига таржам дий. Ши-кхо оагӀув хулар. Из хьан дешаш хац сона, цунах дийша дий хац сона. Ну, аз дийша дац, газет аз деша 50 шу да. ТӀаккха из мо хӀамаш деций доагӀа, цхьан йоах из хила деза. Хьо хьавале, Ӏа деша, Ӏа язде, хӀана газет пайда мичад, Ӏа дешаш ца хилча. Да. Хьо деша кийча вац со йоах. Кхы меттел, воккхачо а, зӀамагӀчо а, тӀехьа-тӀехьа йоагӀа, тӀехьа хӀеттамаш деш из. Тахан тхона яздар иштта-вешта, тахан оаха Матенаькъан Илез хьавийха, дика, массане вовза волаш, гӀалгӀай къаман къахьегаш зӀамсаг ва из, гӀалгӀай меттан, ше яздеш вале, къахьегаш цун мотт тоабара, мотт массанахьа дӀакхачийта, цо болх бу, цхьабакъда цаӀ мара вац. Цудухьа иштта нийсденнад. А вешта, яздеш кӀезига ба тхона, яздархой кӀезига ба, йоазонхой кӀезига ба, дехьа бараш, оаха массахана, доккхий деш, чӀоагӀа баркал яхаш, Арчаков Сали ва. Цо каст-каста тхона статьяш яйт. Ший балха вал, уж школе хьехаш вале, из кхоаб, вож кхоаб из. ДӀахо йоазонхой яздеш кӀезига ба. Миршко Султан язду нагахьа шийна дагадехача, мукъаваьннача, кхычахьара бахьа мукъаваьлча да цо. А вешта хьакха язъеш газеташта шоай статья яле, кхыйола хӀамаш тӀайоахаш бац вай. Цу хана Ӏаьдал, совет Ӏаьдал долча хана царна декхарийла дар из. ХӀара йоазонхочо язъе дезаш. Бувзам тахан лелабе безаш бар? Бувзам лелабе безаш ба, хӀана аьлча, дилча санна, хьаэцаш газета статья язъе. Тахан цу хана вай йоазонхоша, цхьа шоай къаман дагадоалла хӀама, Къаман культура дале, къаман гӀулакх дале, моллагӀа гӀулакх дале, цу тӀа шоай дог лазаш Ӏояздора. Къамаьл цу хӀамаш хӀанз дийшача хет, Даллахь, мичахьа яздаьд цар из, мичахьа дог лазаш хиннаб уж аьле. ХӀанз вай «Сердало» газета боккхагӀа бола йоазонхоша леладаьча, вай юха, кӀезига юха хьежача, из газета цар кхуврч бар ала йиш йолаш бар. Берригаш йоазонхой цу «Сердало» цхьана хьалкхийна ба. Цхьа йоазонхо вац цу газета тӀа ца доаккхаш, дукха юха хьаволавеннача хана денз цхьа йоазонхо вац, дӀабахачарех бац, цхьа йоазонхо газета юкъе чакх ца баьнна. Е цига болх беш хиннаб уж, е болх беш хинна беце яздаьд цар. Тахан яздеш бац, болх беш бац. ТӀаккха цудухьа из да царца яздеш, хьан яздаьд из. Дукха ба, хила деза оал цар, хьавола Ӏоязде аьлча, дера хац сона, дӀаиккхе дӀавода. Газета ӀотӀаэккхача дика хеташ ба статьяш, мара шоай яздеш тайпан нах бе бац. Цхьабакъда из хьаязде аьлча, цун теркам бе, оаха таржам де велча, а, ма де таржам, сона эрсий меттала яккха. Аз яхар, аьлча дукха ешаргья из йоах. Дукха бӀаргагайта воалл из. Кхыметтел цар яхачох ӀотӀаязде, эрсий меттала яккха из оал. Цудухьа наха тахан цу меттаца чам боацаш мега хӀама дац. ТӀаккха иштта тахан къахьийга, фуннагӀа дӀабаьха, цхьабола корреспондент дӀабаьха, кхыбараш ийца. Цхьабакъда цунах газета хургдац нах дешаш, эрсий меттала яздеш ца хилча. Цудухьа ах эрсий меттала, ах гӀалгӀай меттала да хӀана да шо. ДӀахо нагахьа санна мотт чӀоагӀлуш бале, мотт бувцаш хуле, гӀалгӀай меттала дешаш хуле нах. Нах аз эшаш хуле, хала дац. Хьаде йиш йолаш да. Цхьабакъда тахан тхо фуннагӀа яхе, дукха рузкъа Ӏотесса, нах орца баьха газета гӀалгӀай меттала деррига хуле, деша саг хургвац. Из советски Ӏаьдал доха яц ер, газета хӀама юкъе йола пайда дац, хӀана кулёкаш дукха пакеташ ба. Цудухьа сенна деза газета, тӀаккха деша доаца газета пайда мичад арадаьккха дале. Из кертера бахьан из хет сона, аьлча нах юстара баьннаб деша хӀаманца. Книжкашца баьннаб, газеташца баьннаб. Цул совгӀа цхьаькха цхьа хӀама да-кх вайна юкъе даьржа йоакъап, хӀанз тӀехьарча хана из бӀарчча оагӀув Ӏоеша мекъала котамаяьннай вай, хӀана аьлча е интернет, соцсеташ оалаш йола хӀамаш лоацца, из хоам Ӏо а бийше, цу сахьте дӀахо мекъала котйоал цар, дукха деша ха тоъац е ца ловш хилар да цхьа хӀама. Ха тоар дац из, хӀанз хийла интернет кхыметтел а цар фу ду, эггара хьалхардар Ӏодеш, лакхердар дийша баллалца, тӀаккха тӀехьа цунах фу яздаьд хьажа гӀерташ сиха. Фу аьнна, духьал аьннад цо, модар аьннад, интернет хьай вешта ма хой вайна, во мел дар цига хьагучам доале. Цар кхыметтел интернет ешац цун статья. Цар. Сатем тоъац цар. Сатем тоъац цар. Дукха хьажа гӀерташ сиха фу хилар хьо цунах. ХӀана, цун духьал хӀана яздаьд, хӀана аьлча, мел дика хӀама яздаьд, интернет яздаьд, аьнна, цун духьал бараш кура боагӀа, из кхыча цӀерагӀа ӀотӀаяздаьд, хӀана яхе, мел дика вале саг, из толхавар мара хӀама дац, бӀехавар мара хӀама дац интернето. Цун чам ба дукха, хӀана яхе. ЙоагӀарг харц оалача, а дика вар хоасташ оаха зийна нагахьа санна статья ӀотӀайоаккх оаха. Е газета тха, «Сердало» кхыметтел интернет-газета долаш да тха. А цига хьежача дукха хьажараш малагӀа ба, во хӀама яздаьрий, во хӀама яздаьрий. А дика хӀама яздой, дукха хилац дийша. Дукха бала хилац. Дукха бала бац цар. Модар яздича бала ба. Техари, лочкъаяьри, хьанехк мо вий, цун цӀагӀара бар иштта хиннабий, цун тайпан иштта хиннабий, цу тӀа чам болаш Ӏодеш, цу наьха чам иштта оттабаьб. Вай бехке массанахьа долаш да из. Ер Россе иштта. Деррига дунен тӀа. Деррига дунен иштта долаш да из. Кхычахьа дац, но вай Россе иштта долаш да. Цудухьа тахан вай эггара мо да ала йиш яц, но вай дар халадар фуд, вайна юкъе. Вайна юкъе бараш шоайла бовзаш ба. Цудухьа моллагӀа язде, цунах модар язде саг кура воагӀа, дукха деш. Йистхинчо из ма хьоадац хьога, дӀавахачо из ма хьоадац цунна, юхамача дешар цун чам ба массане. Мода хӀама деша чам ба, а дикадар язде тӀа, дика цӀихеза саг вале, дика йоазонхо вале, дика культура наха къахьийга саг вале, а цунах яздарий, саго дешац. Цхьа из мица посещаемость хьажаш хул хьона царна. Вож модар дийша, цигача эзар-эзар саг хул из цунга хьажаш чам болаш. Чам ба царна, хӀана аьлча царна хоза хет, сакъердам хет цунах, сакъердам ба царна. Иштта ма ца лоча из ду, ца доагӀар. Цхьабакъда вай сихал дий, да, аз хӀанз масса хьоаду, машинаца дӀаболхаш новкъа бӀаргабайча ховргда, гӀалгӀай машинаца болхаш ба. Бар ба. Сиха бакъаш духьал, хьалха вала сиха, массанахьа сиха даха дой. Къаман гӀулакх дале, сиха хьада деза, тахан деза, кхоана тхога йиш яц. ТӀехьарна дола хӀама дукха лерхӀац тӀехьа тӀа тахан. Кхоанен уйла яц. Кхоанен уйла яц, тахан сона дезар, тахан сона сакъердам ба, дӀахо уйла яц. ХӀанз школе багӀачар кхыметтел со цецваьнна хьога, цӀихеза вай таржамхо ва из, дӀаваьнна дукха ха я из, цун бехкаш деза йоах, цунах яздаь статья. Мегаргда аьннад, эрсий меттала ма язде, хӀана дешац цар гӀалгӀай меттала. Из цӀихеза таржамхо ва, цун тӀехьено гӀалгӀай меттала дешац. Цунна эрсий меттала деза хӀанз. ТӀаккха цу тӀа кхаьчача хӀама деза, газета тахан арадала йиш я, тахан вай литературни гӀалгӀайче арадоал деррига гӀалгӀай меттала. Этон сел атта деррига гӀалгӀай меттала. Цхьабакъда дешаш кӀезига ба цар бараш. Цудухьа дакъа иштта. Йоакъап, тхьовра Ӏа ма аллара, хӀанз вайна мел из интернет, из тахан вайна юкъе яьнна уж керда хӀамаш фу хилалехь арахьа Европе йолаш хиннай из. Хиннай. ХӀаьта газетаца, книжкашца хийра баьнна бац уж. ТӀаккха тахан фу бехк хьан ба хьогӀ е вай сел хийра даларца книжкашца? Бехк вай вой ба, вай дай ба, вай вож да, тахан, со, внукаш яхар болаш ба, цар, гӀалгӀай мотт бувцаргдац. ХӀана аьлча, амма тӀаккха тӀа а кхычар бувцаш вай вож бехке мара саг бехке веш хӀама дац. Мотт массанахьа, къаман мотт, даже кӀалдиса массанахьа да. Деррига республикашта тӀатахкача, Татарстане ба, иштта Башкортостане ба, вай лоалахо бахача, кавказски къамашта юкъе массанахьа цхьатарра да из. Цхьабакъда вай, къам сона мишта хет аьлча, эггара тӀехьа дисача санна хет цу гӀулакха сона. ХӀана аьлча вай, республика хьакхеллача хана, хьакхеллача тӀехьа дукха кхыдола декхараш хьалхашка оттадеш хьадоагӀа из. Тахан вай фуннагӀа яхе, сога хаьттача вай, чиновникаш лохера бараш, юкъера бараш баа бувца, уж мара бац гӀалгӀай меттала газета доагӀаш дола гӀулакх де аьлча корзагӀбувлаш. Деза тхонах ахча цунна лургдац чӀоагӀа цу гӀулакха, ахча киса кхоадергболаш бац. Бала хьа ма де йоах. Бала хьа ма де йоах цар из. Кхыметтел цхьабараш бар, дӀабахаб, рузкъан министраш. Уж спонсораш дӀадала дезаш царна, дезаш дац уж. Яхаш, уж карадолаш нах ба уж, тӀаккха иштта уж хилча. ГӀалгӀай ба уж, хӀаьта цар массахана, истол бий а бетта, со къаман дог лазаш ва йоах цар. Ну, цу къаман дог лазар мара да царна хетта, Далла. Из ше, шийна тоъаш хилча, из цаӀ да. ТӀаккха тахан нагахьа санна хӀара саго ший цӀагӀара хьадолалцалой из гӀулакх. Ше бувцалцалой из мотт. Хьога вай, мехкдас аьлар из, учитель хьехочун ди долча хана. ЦӀагӀа бувц ца гӀо, цӀагӀара хьабола беза гӀалгӀай мотт бувца. Эггара хьалха. Берашкара, тӀехьленгара, детски садике багӀачарга, школе багӀачарца. Кхыметтел цӀагӀа бувцаш бола мотт нагахьа санна цо, цхьанне дийцар сона, ший воӀо, йоӀо эрсий меттала хӀама аьлча, оаш фу йоах хац сона, оалар аз, йоах. Цига кхеташ хинна. ТӀаккха цар ца боалаш хьабувца болалу из. ГӀалат дале тӀаккха иштта мара дӀаболалуц, нагахьа санна цӀагӀа низ ца бой царна. Школе дӀаваха цхьа сахьат мара дац царна, 10 дале пайда дац цӀагӀа бувцаш ца хилча. Цу хана тха хана наха цӀагӀа гӀалгӀай мотт бувцар массане. Тахан бувцац цӀагӀа гӀалгӀай мотт. Кхыметтел боккхачар, зӀамигачар, эрсий мотт бувц. ХӀанз шоана, телевидене дагӀача ма хой дукха, кхел къамаьл деш вола саг, интервью эца дӀабахача, цо хьабувцар, цхьайолча хана кхыча хьаьшах делахь, эрсий вахар ши-кхо дош гӀалгӀай Ӏомадаьд цунна хеттарлу. Ийна мотт хул-кх из. ХӀа, ийна мотт ба, ийна боацаш кхыметтел ши-кхо дош хул. МоллагӀчо кхетабе дӀахо да эрсий мотт ба хьабувцар. Кхыметтел хӀанз цхьа хӀама зийнад аз. Кхыметтел корреспондент вале, цо хоаттар, цун хаттар да ах эрсий меттала, ах гӀалгӀай меттала. Аз кхыдола хӀанз цу метта аьлча, вай, лоалахой республика зийнад аз, цар кхыметтел эрсий мотт хьабувца саг вий, цар къамаьл дӀаотт, хоаттар дой цар. Цар из мотт хьа ца бувцаш цунга, закадровый голос яхача, шоай меттала таржам де хьаоал цар. Иштта аьлча дика да, хӀана аьлча кхоана цунна дагадоха мегаргда, иштта да-кх из. Ӏомабе безам тохаш хилац. Оаха газета доладаьд цкъача чу, цхьа статья, ах оагӀув, цхьа статья, цхьатарра эрсий меттали, гӀалгӀай меттали. ГӀалгӀай меттала. Безам болча. Сога шин иккхен, дӀавала аьлар, оаха сиха кӀалтосса аьлар, цига оза хьожаргда, сиха из деша хьертар нах. Цу чу тахан вай фуннагӀа яхе, со гӀалгӀа ва аьнна хеташ, сона мотт безе, бувца беза эггара хьалха. Хала бац бувца гӀалгӀай мотт. ВаллахӀи хала бац, хӀана аьлча цу Ӏомабаьча, дина цу Ӏомабаьча дика бувц. Тха хана нах Ӏомабаь дац тхо, цига даьха нах. Тахан гӀалгӀай мотт ца ховш саг вац. Цхьабакъда тӀехьа-тӀехьа, уж кхыча бесса къамаьл дувцаш, кхыча бесса цар уйла нийгатте, кхыметтел уйла а йо цар эрсий меттала. Цу тӀа кхача мара хӀама дац. Атта да из хьаде йиш йолаш, цхьабакъда, тахан иштта да массанахьа. Валлахӏи, ер каьхат мотт боаццашехь вайга хьакхаьча бий из, вай боккхагӀчар лебеш Ӏомабаь бий мотт? Ӏомабаь ба, лебеш Ӏомабаь, бувца-бувцаш, шоай хьадувца къамаьл хоза дар, хийла латташ ладийгӀача, фу дош да дешай маӀан хатта безам болаш хилар. Тахан дешай маӀан ха безам болаш саг воккхача сага хьаалац. Аз хет гулдаь, аз бувцаш бола мотт гулдаь, цхьа хӀама жа са, цхьа мишта гӀалгӀаша мишта бувц, гӀалгӀай меттала мишта дувц. Ахаш дунен тӀа эггара атта дош, хала дош-м царна тарлу ма лоацача меттала ала ца ховш. Эггара атта дош кхы меттала эрсий меттала ала гӀерт саг. ТӀаккха хьо цу тӀа кхача безам хилча, уйла ца еш оал цо, футтарен яхац цо, ца безаш яхац цо. Иштта атто я-кх. Атто я цун. Аз ювци атто я, сихал я цар. Сиха дӀаале, сиха чакхдаккхе, сиха дийша вале, сиха балха бахийте, иштта сиха да вай чӀоагӀа кхоаненга уйла ца еш. Сихал, аттал хьахеташ, хӀама беца хилар ма да из, йоах. Беца хилар да из, хӀана аьлча, хетац царна, мо хӀана дукха ний оал, хӀана сам беза гӀалгӀай мотт, молбиге а тӀехваьлча, эшаш бац. Иштта кхыча къаманаш ба оалаш нах ба. Цхьабакъда цар из, дер да, вот со тохкаш ва са, хьожа цу кхыча къамаша фу ду цу меттаца. Латкъа из ба, цхьабакъда цар цу Ӏаьдала политике иштта, тӀаккха йоазонхой ба къахьегаш цу меттаца. Йоакъап, хӀанз цкъа къамаьл деш аьлар-кх, къоначарна юкъе, корреспонденташта юкъе гӀалгӀай метта язбеш бола нах, кхоачам бала бац тӀа аьнна. Бац. ТӀаккха из хаттар оттар цхьа кӀезиг-дукха шек оалаш хӀама да, хӀана аьлча вай паччахьалкхен университето хӀара шера цу къаман отделени яхаш ма йий хьахеташ студенташ. Уж мича болх? Со цига хьехаш ба. Хийла аз йисте болчарга, йиълагӀа, пхелагӀа курс болчарга хьал иштта да шоана, бокъонца хьадоагӀа болх ба шоана, мегаргда, доагӀаргдий шо, мегаргда, доагӀаргда оал. Саг юхе вагӀа, цхьа хьавоагӀа, хьавеча цхьан кӀира хьажа-хьажа дӀаиккхе вода. Ахча бахьан да, дукха дар ахча дац цар дувцар. ХӀана аьлча, цига хӀанз дӀабахача цар хьехархой бале, кхычахьа бола ахча дала йиш йолаш да царна. Царна къахьегам безац, безам бац цу дарбан. Мегаргда гӀалгӀай отделени йий оаш йоаккхаре, гӀалгӀай мотт бе оаш Ӏомабер да, хьадувла Ӏоязде. Цхьан кӀира дӀахьекхийсте, дӀалийхе дӀа болх, хӀана аьлча, вешта моллагӀа дӀабаха болх, хӀанз боккхагӀа ма чиновник багӀа ма гӀертий вайна. Цигача сарралца хӀама ца деш вагӀаш. Сона сайна хов, сона дага мел доагӀа, са чиновникашта хьавоагӀар ва со, цо сона цӀена хов из хӀама цар леладер. А укхаза газета болх беш саг, цун сарралехьа яздаь хӀама Ӏодала деза. Къахьега деза. Къахьега деза. Сарралехьа хӀама Ӏодала деза цун, фуннагӀа яхача цо. ТӀаккха цунца безам бац. Цу къахьегам атта дар деза кегий нах бер, мехкарий, кегий нах къахьегам атта, къахьегам тӀакхувш бац. Дукха къамаьл даьд, хьадувла яхад. КӀезига хӀанз цхьан шин бетта къахьега, мегаш дале нагахьа санна шоана баху ба. Хьабаьхке, кхы меттара боагӀа, газета доацаш дуне дац, укхаза ма болх бе бац. Мегаргда, дӀавелла, хьа, ер да, моттиг я, Ӏохайла из, кӀира дале вай дӀавоал. ХӀаьта, дукха кегий нах ба ма чу дешарца филфаке тахан. Дукха ма мехкарий. Мехкарий ба. ХӀанз тха дехар даьд цхьа хьайийна тха, Эсмурзиева Лейла яхаш. Дика эгги, цхьа йийна. Из едар кхераш да тхо тхоашта хана аьлча. Лораеш да. Лораеш да тхо. Се хурди хьоста болх белари. Цо чу яздеш дукха бац вай. Из дӀабаха, таржамхой яздар цар шоайла тӀехьа, царна гугмат оцу саг вац. Даьла раьза хилва хьона, Йоакъап, Дала аьттув боаккхалба хьа тӀехьа тӀайоагӀача хана иштта. Шоана баркал. Тахка язде. Баркал, Даьла раьза хилва массанена, дигара Ӏалда. Мехкахой, аз шоана юха а кердадоаккх, тахан тхо долча эфире хьоашалгӀа хьавена вар вай «Сердало» газета керттера редактор вола Батнаькъан Йоакъап. Цу тӀехьа оаха ерзаю программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.